Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 9, a neu 14 pan 15 ciang. Tua khit ciangin John nungzuite ama kiangah va pai uh a, "Kote le Pharisee-te in an ka tang zelzel uh hi. Ahi zongin na nungzuite in bang hangin an tang lo uh ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Mopawi simte in mopa tawh a omkhop laitakin thumin tau thei ding uh ahi hiam? Thumin tau lo ding uh hi. Amaute kiang panin mopa a kilakkhiat hun hong tung ding hi. Tua ciangin amaute in an a tang ding uh hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.